Ita, isagutmi kadakayo ti istoria a napauluan Ti Naagum a Tao. Tampok ita nga aldaw iti pannakigasanggasat ti immortal a hero ditoy drama a napauluan Alipugpog! Ay, ania lugar toy ayantan, apok? Naglawa met a kataltalonan, Apong. Ngem, kasla maymaysa ti akinkukua. Wen ngarud. Itayta pay a magmagna. Kainunam ngamin a pasiarenta ti entero a kataltalonan. Kasta ngamin ti naipaltiing kaniak, sakbay ti panagdaliasatta. Ket ditoy ti nakadanonanta. Patiek nga adda nasken a sulbarenta iti daytoy a lugar, Apong. Asino ngata ti akinkukua iti daytoy a kataltalonan? Maammoantanto met laeng, Apong. Idiay, adda balay iti daydiay a banda, Apong. Wenno, saan sa ketdi a makuna a balay, no di ket balay a paginanaan dagiti trabahador. Asienda ngarud daytoy, apok. Sige, Apong, mapanta iti daydiay a balay. Siak ti katalek iti entero a kataltalonan ti entero a probinsia. Apay? Agdamdamagkami laeng. Pangulo, kunam. Saanka a kundi ngirsi laeng. Managnirsi ti apok, Pangulo. Kasta. Wen, Pangulo. Ket, aniat kaaddayo ditoy kataltalonan ti bilionario nga amok? Ay, agwanwanawankami laeng, Pangulo. Aniat wanwanawananyo, ha? Dagiti kannaway, Pangulo. Kannaway? Wen, Pangulo. Ngem, naiduma a kannaway ti kayatmi a makita ken apongko. Ta adda kadi naiduma a kannaway? Puraw laeng ti ammok a maris ti kannaway. Puraw nga atiddog dagiti saka ken tengngedda. Oh, apay nga agngirsika, Kullapit? Agpayso, awan ti pandek ken ababa ti tengngedna a kannaway, ngem adda nangisit a kannaway. Ania? Ket daydiay a kita ti kannaway ti wanawananmi ken apongko. Nasayaat a tao ti nangpadagus kadata ditoy balayna, Apong. Wen, apok. Ay, pasensiakayon ditoy pagnanaedanmi a kalapaw, Apo a Sangsangaili. Uray kalapaw, ta nadaeg met a pagtaengan dagiti addaan nabalitokan a puso, kabsat. Kasta ti imbaga ti maysa a tao a naisar-ong ditoy. Adun a bulan ti napalabas. Kasta? Wen. Kunami no daydiay idin ti makatulong kadakami tapno mapasublimi dagiti napukawmi. Ngem kellaat met a nagpukaw. Nagpukaw, Ina? Wen, barok. Inkarina a tulongannakami, kalpasan a naibagami dagiti pakarikutanmi. Ngem kasla asuk metten a nagpukaw. Kasano a napasamak ti kasta, Ina? Awan makaibaga no ania ti napasamak. Ngem ketdi, adda nakakita kenkuana a kaduana dagiti sangadosena a lakien a bodyguard ti bilionario nga amomi. Ha? Sangadosena a lakien ti bodyguard ti amoyo? Wen. Ngem, apay ngay a lakien, Ina? Saan kadi a babbai dagidiay? Pudno a babbaida. Ngem adu ti atiwenda a lallaki. Dadakkel ti bagida. Napigsada. Isu met la gayam. No labsen ti agsarita, kasla saan a gagangay a tao dagidiay. Naidumduma ti kinapigsada. Ania? Kasano dayta, Ina? Naidumduma ti kinapigsada. Kasla adda anting-antingda. Amo, diak kayat ti makabasol. Isu nga i-reportko ti amin a makita ken mangngegko iti intalekmo kaniak a nalawa a kataltalonan. Ania manen dayta? Katalekko a bordo. Adda dua a gangganaet ditoy masakupanyo. Ania? Agnagan iti Bubod ken Kulas. Agapu. Ket? Agsapsapulda kadi iti panggedan? Saan met, amo. No di ket umayda kano wanawanan ti nangisit a kannaway. Nangisit a kannaway? Wen, amo. Bordo, tuggarenka kadi? Amo. Iti dayta nga edadmo, dimo pay la ammo nga awan ti nangisit a kannaway? Basta nangisit a kannaway ti kunada, amo. Umasidegka man, Bordo? Apay, amo? Basta umasidegka. Adda kadi, anay ko met, amo. Talagan sa ketdi a timmayaben ti linaon ti bangabangam. Anay ko, husto metten, amo. Tinapisnak metten iti namidua. Hoy, Bordo. Panunotem a naimbag no ania ti kayatda nga ipasimudag iti imbagada a nangisit a kannaway. Ala, agsublikan iti destinom. Agsublikanto no addan banag ti ipapaaramidko. Hoy, dakayo a lakiyon a bodyguard, sumurotkayo kaniak. Apay, Pangulo Bordo? Sumurotkayo kaniak, ita met laeng. Napateg ti aramidentayo. Hoy, Pangulo Bordo, saan a sika ti bossmi. Ni Señor Don Ago laeng ti mangmandar kadakami. Saan a sika ti bossmi. Impakadakayo ken ni amo. Uray pay, saankami a sumurot kenka no saan a mismo a ni Señor Don Ago ti agkuna. Pudno ti kuna ni Agusta. Nangngegmo ti kinuna ni Tabbuga? Ni laeng Señor Don Ago ti tungpalenmi ti saona. Isu, pumanawkan! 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 Saan a dakami ti pagpupudotan no kasta a tinapisnaka ni Señor Don Ago, ha? Ammoyo a tinapisnak ni amo. Naglawag met ti pakakitaan. Nagmarka ti dakulap ni Señor Don Ago dita sumilsilap a mugingmo. Pumanawkan, Bordo a tatapisan! Addanto aldawyo kaniak! Itakay man laengen! Jesus! Agtawenakon iti 99.9, kabsat Bubod. Ngem awan pay gimmin-awaan dagiti agindeg ditoy. Pagkunaam ngay iti kasta, kakainggatta. Jesus! Talaga ngarud a nagbakbaketak. Ngem agingga ita, awan pay nagbaliwan ti kinarigat dagiti agindeg ditoy. No di ket, rimmigat a rimmigat ti kasasaadmi. Kasta gayam. Isu nga awan. Inggatta a dandanin ipulangkon ti angesko iti namarsua. Diak pay la nananam ti sam iti biag ditoy rabaw ti daga. Ala, dika madanagan. Kitaenmi no ania ti maaramidanmi. Tulongandakayo. Ala, yagawayo ngarud, amangan no magsatanakon inton bigat. Iti kabiitan a panawen, Apong, amangan no pumudno ti impakamakam dagiti babbaket ken lallakay unayen a nakasarsaritata. Wen, Apo. Amangan no maungkelda ketdin nga agpayso, a dida man la nagnam-ay. Mapanak iti ayan ti amoda. Sika met ti mapan iti ayan dagiti katalek ken kadagiti bodyguard, Apong. Sige. Kabaelak dagidiay. Garawen, apok! Oh, dakayo a badak a balaki. Amangan no matumbakayo a di naoras, ha? Sika la unay, tabuga! Nagkaritka. Ay, Agusta! Dimo baliktaden ti lubong. Ha? Ket no sika ti nakarit. Ania? Nita, kariten nagsakit ti nga agpayso, ha? Ano talaga nga adda kabaelam? Aggabuta ita met laeng. Talaga, karkaritennak, ha? Ania ngay ket nagplastarka a dagus? Agplastarak met a. Nita. Aggapukayo ta makita ti nalaing! Tabuga! Tabuga! Ya! Apo, apo, apo! Mayat ti arakupmo, a! Ket no sika ti immarakop, ibatannak ta disnuganka! Gabbo ngarud! Saan a boxing daytoy, Agusta! Padsuenka ketdin, a! Agusta! Tabuga. Ha? Agusta! Tabuga ken Agusta gayam ti naganyo. Wow! Pogi! Ay! Nagtaeran! Ay na! Ket, wow kayo met. Nagsiseksi kayo. Oh, talaga a sexy, ah. Saanak a lakien a kas ken ni Tabuga. Hoy, Agusta, sika ti lakien a napeklan, dika man? Ala wen, mamatiak a dakayo ket pudpudno a sexy a babbalasang iti away. Ita la a makakitak iti kas kenka, kataer. Ania ti naganmo? Siak ni Agilos. Agilos? Anian a nagangdut a nagan? Ay, uray nagangdut ti nagan nga Agilos. Ta managilos siguro. Crush ko latta. Sabagay, exciting no agilos ti pogi. Uray pay marunot ti pagilosna a pantalonna. Ket masirib ti napudaw a pingping ti patongna. Nagguapo latta. Ala, husto dayta napasablogyo kaniak. Agpadakayo a kayatko. No agpadakayo met a mangibaga iti agpayso maipapan iti damagek kadakayo. Ania dayta? Guapo nga Agilos? Ibagam. Ania dagiti dakes nga aramid ti amoyo a mangparparigat kadagiti tao? Ha? Ibagayo. Kalpasanna, addanto premio nga itedko kadakayo. Amo! Amo! Amo, Señor Ago! Apay, Bordo? Mangsingaka iti panagpraktisko iti dama. Amo, timmakdang amin a tukak idiay karayan ken idiay kataltalonan. Ania? Ha? Nagdadakkel a tukak. Pangen ti tukak! Amo, kimpet dagiti tukak kadagiti kakaduak a katalek. Amo! Adda higante a tukak. Saan! Dikay dumarup ditoy balayko, dakayo a tukak! Isublim dagiti ginasgasut a sanikua nga inagumam, Don Ago Agum. Ania't ammom ken asinoka? Isublim dagiti ginasgasut a sanikua nga inagumam. Dakami a tukak ti nakaimatang iti kinaagummo, Don Agum. Manipud pay idi bayyegkami, nakitamin ti kinaagummo. Wen, dakami a tukak ti agsaksi iti korte gapu iti amin a basolmo. Ken agdarum amin dagiti tao nga inagawam iti sanikuada. Ania? Bordo! Ania daytoy? Oh. Agsao metten dagiti tukak a higante. Amo, makalupkopanakon iti pinulpullo a tukak. Ha? Adda met limmagto a tukak. Dika kumayatkat iti agugo. Isublimon dagiti inagumam no kayatmo a sardengannakayon dagiti rinibo a tukak. Kaasiam dagiti ad-adipen a mamannalon kadagiti bukodda a taltalon. Awan! Awan tukak! Amo! Kasla maysaak metten a tukak! Nabungonakon iti adu a tukak, amo! Wen! Isublikon! Wen! Denggendak! Dakayo a tukak! Mamatikayo gapu ta pudno. Wen met, agpayso ti ibagbaga dagidiay nakakita. Dakami a mismo ti makapaneknek. Dakami ken ni Tabbuga. Wen, kakalugaran. Dakami ken ni Agusta ti makapaneknek a pudno ti damag. Aba, di met lakian dagita. Aguraykayo. Dakayo dagitan, Tabbuga, Agusta. Saanda nalakian? Saanda nalakian? Wala, nagpipintasda gayam. Wen met, sexy-ak kadi met laeng? Mas nasexy-ak, nana. Ay, por Dios! Talaga nga adda milagro. Saan la a dagiti tukak ti nagmilagro, kakalugaran. Nagmilagro pay dagitoy dua a sumasakay iti nuag. Kakabsat, adda ditoyen ni Señor Ago. Dumngegkayo iti ibagana. Good news, kakabsat. Naimbag a damag ti idanonna kadakayo. Good news kano? Good news kano? Ania ngay dayta a good news? Kadakayo amin a maseknan a sigud nga inturayak. Ammok a maragsakankayo gapu iti milagro. Ay, talaga, ah. Wen, pudno. Wen, pudno nga adda napasamak a milagro. Ket isu daytoy ibagak ita kadakayo. Manipud ita, isublikon dagiti daga a pinasukayko met la kadakayo. Ne, nagmayaten? Ket tapno adda kasuka ti bambannogyo, isublik kadakayo a tituladon. Ay, nagmayaten! Kukuayon, ket awanton ti makaagaw. Yes! Nagsayaaten, Apo! Agyaman kami! Nangngegyo, kakabsat? Agyaman kami! Tituladon dagiti dagayo nga isubli ni Señor Don Ago. Isublinan dagiti dagayo. Ania't makunayo? Agyaman kami iti milagro! Agyaman kami! Nagsayaaten! Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti tampok a pakasaritaan ita nga aldaw iti pannakigasanggasat ti immortal a hero ditoy drama a napauluan Alipugpog! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino, ken iti met direksion, Kirby Rillera. Sound effects, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion.